isuru ku boni dazai na ku jowo ku ala dana iso fada ki de ku junini dazai sese iso mu irkege iso na do fay ibasi belen bi basiri dona dawole si deden ba dero rasul muhammad sallallahu alayhi wa sallam ige isuru ku bande yumge ngema ige isuru ku bande tendo isuru ku bon we gedisi ali tarne rozi da zulum isuru ku bane da ide ala fiya chawo ide kunyonni na ide daraja bila tambata de ba dero rasul muhammad rozi na igobia idella na ide sahabwa no gobarga ce godoki malwa tende halis ngiwret na dondomu na dadu do isuru ko ifada tide ku junini na umbaro do soroki malwa di hali alchuma de corona isuru ko ila da katare do dangali de sura kilakina bil suratu taha daga baziki do kede woro ngado danga galeki danga mati ande bi musa de tom nginita isuru kubani wa debilem ifirde de tendo do mibilem bi chobe ge da wazu de problème de la natmere do mibi de kena brozi da do ado goni do sobilem bi den ban da be kala da mamaji ande go wa bunjo na bilemu yani bilada wazu kubonge isuru bon fada de ku junini bilam biden ba dane kidi daga galat ayawa hal konde tala kede lilemu fir'auna wo boko bo sihridina bakoni bana ande bi musa bato tete ngande musa de dorika ande musa wala kana ngeke kabisi dum ngeke di fir'auna de sihiridina de sihirwa wenti terme chay bolo adana alwatu wenki balaba na sisi wumbu ande bi musa doke nana belambe de ke sihiri bige to bununge bige mu ujiza gana alwatu ke ngina balamu ba janga bala sujuda yani be de isuru kubani nga fir'auna wo bozo wasisi min de di musa beka mo fir'auna madafata min bawo belege bo bozwe kola wa matisisi amantum lahu qabla an azan lakum min de di min la tuba beka mo nga madafata min bawo madafata min izini momo go bonami me gilla me mago tozi mi gonige bi mi laga bidalana min danna ni mi weli sige bedeke min jaw ifoli tu balam wo musura ona wa mati wanamle min de di musa beka mo mata fata ne bawo ablege begena innahu lakabirukum sese ande bi musa egen mi de ko bonige mi nga sihiridina mi de ko bonige mi bunga bad sihiri joge allazi allamakum sihran la eselem wa gibala na mi wo baya sihirina biyelena fala ukati anna aydiyakum wa arjulakum min khilafi asede me jamide no vo na munoni ama sengere me siges meje ame je no fara dineche meje no ni neche wo mbusi meje mide wo mbusi malame na mbele blam basi wala usallibannakum fi juzu'i nahali blam nan mubarami magozi sinarwe debina de tene wala ta'lamunna ayuna ashaddu adaban wa abqa blam borna miyu itere alwate ke ngamen delese se mona fir'auna na andebi musa yani na musa de iso dada weni de azaba chona doni beka ide azaba weleri blagas malami ame jemede noni na medeno fo mobona mi mogozusi mi yu itelese se mana andebi musa de iso weni wallan ko azaba
wanda azaba chono doni bika killeri nge sihiri dina wo bala tubana balbo gusi siswe qalu nga ba mata sise lan usiraka ala ma ja'ana min albayyinati da bai su da kilisi nya wumbube gonda sin je wura dan dona doroze to vanu we kidana na sin je da dona da dan be de ko no fra auna de kilisi to vanu kin kroze to vanu kin kilakna abala iso wuru ku boni sin je do de kilisi to vanu abala na ro ban yayi sise iso fra auna da dan be de ko no de kilisi iso roze blaga sihir dina veri banga nyala da be de la bremo ese lanu sirka alama ja ana min albayinati da bai se de kele sinya wumbu bi gonda fatima sinje wora da dona bala mu roze biyelna wallazi fatarna do dunaya iso we wala de halitana faqidi law musalla na yofra auna ma anta qadi ndam be zallana nyodo sinyala nda zaba es tola amal mundile sinya bes ladana innama takdi hadi ila hayat ad-dunya wumbus ladana bege azabana buwali miti duniya cinje muke nyambe zinjer den bo injeda noze cinje mu duniya dace amma da be zin fuda lahira ngala da bale wumbusi hirdina wala tubana blage ba mate ese inna amanna bi rabbina da de isuru kubone iwe ni igede de beng rasin jawra kene da de li yaghfir lana hatta yana domi isuru kubone mu e cheda de talwa weti da yisnai ko bodu alwata ke gidan galan sihiri de yilim ira wumbu de kena dan dos blebe geblena singida dalu isuru kubone cheda de talwa bigayi sitige wama akrahtana alayhi min sihir bla mo daga dazulu suru bonu se ichara do na wombu mo fra auna nya bada don dila sihirina tinjena nya ga bada doni do kwani se dila sihiri do mi dana ande musadala challenge to wonu dana na do de tele se da ko ke abu batige be ga wonki ande dum so gonna kelem ge to wonu bi yedna nya de wombu nya bada doni de lablemna dazulu suru ko ndosi isuru ko no chada blemu do wallahu khairun wa abuka beka nyofra awdo yundirese weni wa gele ide ali herwa wa gele beka ide azabar do wa gele beka kil kidendena yundirese ilana bla iso do mi fra awda de matese mi yu itelese momana annabi Musa de iso weni de azaba wa tono do beka killeri nga belbe beri de feri wo bu bamma dana be dana ka de je nga belbe beri se ama yundile se isoro ku bone elemo abge se la e alheri e de alheri ken alheri ku bonge be ka ke dentem belemo daga asi la e azaba e de azaba chono doni rose be ka ke denden do nyenye da wo limité du lié chege belge be beri isoro ku bonge le tere e se do mi alwatu ki sujud sihiri dina ba la sujudana nge soru ko bon wato arjanna ba jambo sujuda da ba kada be na arjanna da blaga bela biyelo wati tene ke fra awna wa matna kita tanzi bele bal be be na arjanna da bo ba jamba ma ba de da arjanna da isuru bon fada de ku juni ngati se innahu allati jabal ma matara ese innahu isinyana iso uruku bodimu maniyati rabbahu mujriman wenir ne chesi kon isomu izanda bakalam bilan bida irosi kon gegewe kudu sini dona yani weni sisi ngesisi na to bunu kudu sini ga wazana bilan ga ban matbale isfa inna lahu jahannama bilan bida yu telesi ya jora ga jahannama na kifinya alfawa la dawazuna wala tamutuna illa wa antum muslimun naru ikala hay isse baka ida kemal wandi blamge iradan be ba mati cinje mbele esmina iso rukbanu maniyati rabbahu mujriman weni mu wa gwani iso ede bengar iso jo
amasi tala isoda dana igege skudu sinu doge na ga fir'auna fa inna lahu jahannama belan de ru terese e ya jodege de daro de baya dasi jahannama na la yamutu fiha ila mu baisi jahannama ken kida wala yahya ngu baisi de wizu e ba wo jahannama daga idazam ngu de ke wizu to yani ida kala fiya to do azaba kinni ngu da zandu do ka to se wansala be dero badan la mela do e soro ko bon ko da brosi biyen na mundu baya ina zarana e soro ko bon da soro iso eleza da belen de nbawda belen be basini bete ko jo doni dina de to matrana si be fere da weni do wadal e soro ko bon izada amade elemo egege malwa ni ga wadalana ligele de ya jode ngese wa mani yati imuminan amade weni lem wadal e soro ko bon izada beka egegewe muminan malwanni yani wazna malwandina bele qad amila salihati wazi igemal wani ifulat makifina yana isifu ulaika isbilan bida iruyabni bilan bida ira lahum darajatul ula balan bona darjawa wenti tige tuwa isodana yani bona darjawa kubondi bilan bilan isor ko la dakatari isor ko boni de tindu weberda sese aljanna wa tigega ngezi mi'a alfa aljanna wa isur bon wa matana tigega alfa blamuge aljanna kudumu be de distance bujoge ngezi adana isoda be de distance yani distance qui la séparer aljanna na bujoge ngezi distance qui la séparer adana isoda na wobu kudumu ba kudumu kide ba aljanna kide distance mbele ngesa ma baba timere kufendi ngo bendez bege mu miniwa ngebo bala timere kufena bala siba ko jona aljanna wonki ula wonki ko wa isota kedeti yana tege samble na wonki ko wa kedeti ya santième mbele kelam kina al aljanna wonki jannat firdaus isuru ko la da kede katare ngesi firdaus kenge kelam ge maluwa ni bawe ni asi solo si suru ko no fay domi ke janki de isoda na buru guti bi fay fasedewe al arsh isuru ko bonde kubri gele arsh roze firdaus roze arsh janna ke dine be ka janna de bon no isir nga che singe din arjana watana esi firdaus daga singo boss de source isuru ko no fada de kujuni arjanna firdaus ba alwati wa kige isor kwansi matike de taw wan matena mu'mini wa ga wanga matena domi arjanna kege kijalite amada zuru isor kwani ikabara ke biyele si mati kene si wa man ya ati mu'minan we ni si ikode isojo ka ige mu'minina domi mu'minina wa dina muslim we ni si kwani isojo da bika ige mu'minina elati komuna darwendi arjanna wonki kugo wa ula kugo wa isoda kede yana yani firdaus yira da bi surat mu'minin da wa gaga qad afla al mu'minun hal in badin al in ikadar mu'min wa yani wo bege be dina wa gwati kede ya ayawa na wa isor ko ne kede dirge suwe isu ulaika humul warisun isbilam be mu'min wa bamba balisi be dina tibi tidwenki ngesa alladhina yarsuna al-firdausa hum fiha khalidun balance bedina jannati wa kibaya kisi firdaus na kide tibi ndana mu'min wa ga amati ada lord besi sura kene kide isura ko innal ladina amanu wa amilus salihati kanat wa lahum jannati firdaus nuzula yani innal ladina amanu wa amilus salihati wa mabalawe bege mu'min wana bof balati makifena kanat la jannati firdaus nuzula asi mati jannati firdaus mu'min wa ga matana isoro da bada isoro da beze de la mu'min wa tetama sisi wa man yati mu'minan we ni wa dal isoro ko bono da bika ige mu'mini
قد عمل صالحا بكاودو كتي لوي قد عمل صالحات بكاودو لا تمك فينا فأولئك لهم درجات الأولى بل بوننا درجة ويتتكو وإصادانا بيه بلا مدب تم تندانا صحابنا ربوز الرسول صلى الله عليه وسلم سيستوى الرسول إنا بلنا ومبس بكوجو درجات أولى كدير يعني كنجبلنا بل بنا بالآن بدوا بليو نجا رسول محمد صلى الله عليه وسلم إستو بنوم بلغة بجاه أما مودو نجا إسو ركباني إسبتك أن بواركي بلا بنا بلا إراكي فينا ومبا بوف إسو ركباني نتو بنوم إسبلا بدا إراكو بوبدا إسا أبغى مجو موه مدى أرجان داعم ميجا بينا أرجان كده جانو كينجي إسبجوجا إروا أده نيجا بينا فويندي ولايو كوجو كمو كابلنا بلاجا بكوجو بكارجان جنام إسورك بانولا دكاتري إسي جناتو أدي نتاجري من تحتها الأنهار إسي للي بلا بدا إراسي تشونا بلا بنا بلا أرجان ده فدموا يعني أرجان واتاجا ومبي ديزي بفاسورو بونتو فنو ba sibika daga malwan bana arjanna de fada mo atage sebal bala musbacho arjanna wutitige nini de arjanna tajiri min tatiha al anhar ese nini de bonisi welding arjanna watata dage e so fada de kujuni toni de bonisi nalim ese bawe sikreri de solomba bugene zole ese bowanamo nonyo weki yozole na bida kera su bida zinya ngonya la yere isopo da brosi ese nini de bonisi wa aljanna wa tintada bala muduni ese khalidina fiha aljanna kin kita ga bala mudo su bawale wa dhalika jazaa'u man tazakka ese bala bige keferuge isor bon si fer ruwe chete itena isor bon yelle be de chatara bala boro isor bon se ولقد أوحينا إلى موسى الوقت وكي فرعون يعني فرعون ديوي إدسي هردنا عندبي موسى بالي challenge نجيبي ديوة بتنا عندبي موسى وادسي إشوت يدي تنتدانا فرعون تي إدوي جزي إدنجلي شويف عندبي موسى هل سنجي إدكو دو تشودوني nge ande musa wanda amdo isoro kuboni ekogone azabowa ekogone iwe ajifoto kon tusutede isoro ande musa soroda nyede bengoro ide nada ajifoto atene ade wede nada ajifoto atene dalan tuwa kalfinya bekati chelge bani israila wa ande musa isoro bide faraona abi debete na ikizi na sor ko ko gono ina dre e ko gono chibani blagatin jarwe tindi bede farim wa barga chebalna ngesa ande musa surge de bengro ade wede na dati blemo doge denjelinya bani israila wa kande ande bi musa wa zoro barga chebede ama bede na kizi blamo daga boy ngewra na isoro ko bani wozu ande bi musa yani wevere ande bi musa siswe walakad awhayna ila musa na niga dama dusu ande bi musa se an asiri bi ibadi se pomede yani wema juifwa le na tede lezi iyalwa lezi mede iyal kenge tede tendada abge yede da fadribu lahum tariqan fil bahri yabasa ponyede dorika ma tenkuroze do mi de kana broze ndu wani bawo tenkuroze tenkuda bagatum ndu wani bawo bilani bawo kikolana do mi asinge tenkuwa azam ngene bawo se bapona namu bodoge do mi bigelinge aba be zole le kina gero se de edambe zide bege bodoge amade soru ponus abekala bodoge abge nya maga bizim bichabu wonado baka ira isubali bitakena wahlana kera domi alwatu ki ande bi musa weze lijuifwa nuvouda ina wa baletete
nouveau daga balitede bapor ne bawo ki veterna Faraona o utile se blage ande bi Musa wedare iyale balitede negwa we gili e poso jowa ele e po era sojati c'est bofu Musa na idamba lile mbagwana bapa bakamsana nga edeten degardo wovu wedo ina bapa na ba blam dege bo ba de ban fo hal bakon bakon bakagetena ande bi Musa na ide iyale linku tolu alwa to kibara bandale tenku kutolu bandade sibafelna nge Faraon na demba ba dubale nga bila ande bi Musa demba ne dar bato suwe c'est singe le lota que no bi la kale Faraon na idemba bo yuda bete won bubi gole balem nambla ande bi Musa demba nambre et c'est Faraon na demba singe wura que no do ba bezeda na nige isoro ko ande tendo ande bi Musa et c'est ekale ne dare nge soro ko no zuwa ande bi Musa c'est epade ko ide dorika ema lembe de brose dombe de kena brose e do ne bawo leke keda awa do ne bawo kenge kichan ke wali baka ina idan baba be zaba non kitabare isa an asir bi ibadi padal lezme de yuma fadribu lahum tariqan bakan baden duwe ne bawo fili bahar rodiya ni te kuroze yabasan baka ne bawo kenge kichan ko wali la tahaf darkan belam bedel ba da nyo ande Musa nkane ni dar na lindedi nkoko mazi se luwendinya wala tahsha nkunya la kare ka kororo belam ge suruk bonu weberi ande Musa esa lwato ko boga wa mana ngale we bena bole ngabe jambe bese isuruk bone be veble na ngabe zin bena benmade ngabe be zin ngesi won bibi wala bezingena isoro pon we geti ide fi film brose ngabe jambe balbese burek bonde de zinge be jambe padol be bes glaçon bonde be jambe zinge blem isoro ko ne mere nanige ande bi Musa na idemba bazo ne ba ko kroze balba ko ne ba nanige Faraon do wanana esbambate bungu la namble isama alwatu ki tafsir na kirta is alwatu ki Faraon wa to idan bas sibatina edeten daga ida chaseten ida chasibo amana de kana rozi go wedebo de kana rozi ise adabu Musa na iryalu ki beden is aluna arwanna Faraon so ale alomo wo mbele ba tafsir namle isi bi yel Faraon tetendinga wawi ifwe alwato ki bazo batara lota de na nge suru ko wa desna ide tenku ita bete tenku ichangi di baranga chay baka ande Musa elena idemba balballi balba zinget bandrosi iso fara di kujuni nge ande Musa demba bombo ba dis tobonu liwe di Faraon ande Musa liwe di e kanene da de Faraon de to de singi ora kene ngesai da de dezi fa se de da nai e de tonu na daza de ba de bene se be wan zin ilo na da ma di tobonu Faraon wazi nga de bi Musa wazu li sowru ko bone si sowru ko bone balle de Faraon de tonu ba se da ka bando bawni ko ne ben nge sowru ko bon wa gale de Faraon de tonu e ko na se ki bando bubu bana na bete iza bana na baza sisi to gun be Faraon ndo baba nyina e bana wala wazi sinji wo bube na namale nga fa was to gun sinji hali sinji wura de ndo mu Faraon ba wala si ite tono basi ruwe bo Egypte Misra de la dona wan benzi ibo ila visiter e na Faraon do be de kana brose ele do problème ila na itiwaso isoro ko yede de tere biele sor bono se fa atba'ahu Faraon esa lwato kia de Musa na ide iyali
bazo tekuda bede nga Firaun na ide yali duwe bovuwe Firaun na ide sojawa bovu annabi Musa fagashiyahum min al-yammi ma gashiyahum na nige medebua wediwe diti tendenge wediwe wombuso ko no wirna namle ese wa adalla Firaun qaumahu nga se Firauna wa dalasa ide iyalige wa ma hada nguta lo sigena kere isoro ko no poda brase do Firauna wa veru se ma urikum illa ma ara wa ma ahadikum illa sabil rashad mutime veri mi lana yutile stobunu bonge iso wetime matime bilana wetime be anas bige dede na tike man matime ya bisige ga man matime ngoma dalde wompudo mando me na mando me ni bawo kiti zena kitage baka babato biyele soru bono gole kala Firaun azaba ga bedana wajen ferida iswa adalla Firaun qawmuhu idaro sige na kare wa dalasu wa yagin lingi di wafala balado bad na sabasu ni mini gefala yani we dalasu gefala wa ma hada ngo do se mo wuli we bawo kiti zena bobatige itabeze wuli we idalo sige ba se zena bawo na kirda wa muso ruko no ndire la namle sese bale blemo le la dona Firaun ale dendo e dembre le do biga de musa no mba ina de juifwa ina igubia wumba wa gezara wa Firaun jana le la do biga balam bade tonge isoro ko si verra do ngene ge juifwa na na bagobu ande bi musa le la dona ngene ge dede isoro ko boni iyele de tele baka isoro ko boni itasida imani adwatu en kiba ba te bete sibua beka ba jambe be na mama chiwa wa ala ndo muna balande de sibua betena ba de ko bakale irada dar rosi irada na dar bo ballanwe ballan le zase nga de musa de ma se inji alla na ilaha ade musa padi yuda na do so yani padi yuda le zodo kama lahum aliha nyaze irada na do gondo mono dona boda iso wa dona nyesi nyana erombele lele kinege bagal zuwe fitina dayu ama banjamba so na banjamba so na ter daroze esoro kubani nge ade musa se innakum qaumun taj'alun esmimi ge irawba bege kimalendena ande musa sa mi ge kimalende lele kinege magal mi Firaun jo do me de gena bro Firaun na demba le sase de gabalange so bono ngitimas mo go malezeme nga magalezeme na nige mi bena na mi zangi de bila Firaun na demba na lele kina mi gutina raballa le zasina mi majal le zasina mada fu ver mi sese iso wa de ke tenege iso blake eroto kutiluge roke iso ru ko da zrui ele zada da to lele dona sisi ya bani Israila minga bani Israil yani minga juifwa qad anjaynakum min aduwikum monga isoro kubone mo godolo timi yu magale timi mite ibere deno zida wa adnakum janiba turil ayman amalile musuma gona mi mazina didala dindina ble buwe kibaya kisiwe tur jabal turna kede noni kidi roze yani jabal kibaya kisi turna mode sinai kedewe kede noni kidi roze mo gona mi rande busi mo gona mi masi lotani le musma zena mbere medeli le mo gona mi alkawal nambre wa nazzalna alaykumul manna blan borna nge sor pono singe mo merge bismiya muroze wo kidi wo baya bis manna wa salwa no mbudo baya salwana yani blan bargate alfawa walisi bige manna bige kidinge bada alwati de kidi bige salwana es bige genya di sinsi de son taka esoro bon wege diswe ese be gale ga bezale beka juif wa wongo bondo be de kidi le soro kon wala wakatari alwatu ko agale zowele juif edi Firauna none da na ngogora wa ichere wa da to ijoche bojo na nge wa ma e kala ko jo kidi beka bendi sese
kulu min tayyibati blana kidin bina idibi begeda kirkirde kidinge ma razaqnakum binde ko jawum le won kimo iso ko bon malamina wala tatagaw fihi fayahilla alaykum gadabi ama ikala kutulwa bla bede tonda isoro ko bon we beruwa ikala kutulwa ela irawo babalawe bazan isoro ko bonena do magal diniche magonami madiche mubumalami ku joni kiditi biyalla idite midedi dardo izamo isoro ko bon ikala kutulwa fayahilla alaykum gadabi do mi adami la irawo babage kutulwana mo isoro ko bon medde azhaba wallan tambata morosi ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى ngo wenir ngechei mede azaba wala tambata mede bana wala tambata belembede rozana budo yu telese ila wada lange isopo da brozi esi wa inni lagafaru liman taba wa amana wa amila salihan summa ihtada amada weni lewe wala we mo isor ko megeno chendo na wenir ngeche wala tuba ide tuba woro la woro ngawa wa ma fato gonum ifulate makifena na blam woro ikuti ilawe eseze ide ila siriana mo isor ko megeno sme jabla de gabo yani bamla kida verity ngabla woro mila tuba mide tuba la woro ngamila timakifena ifuseze ila esone ba kifegida mo isoro ko bani menjami na de istut mi isna isoro ko bani de ko sisi wurende isoro ko bani waleze faraawna na wadi wele ling idi faraawna be kayleze ande bi musa na idembana belam be de wurega baya sisi ashura yani muharram de wofura irotu ende ya isi muharram na ede 10e jour mbele wura de wurega isoro ko bon waleze ande bi musa na ide iyale biyela rasul muhammad alato kwa dala medina na wana juif wa abigami dala ashura de wure yani muharram de wufura bo voke nga bobozo sto windows ga mu voke muharram de wufu ngese sa ablem de wurege isoro ko bon wa ba ande bi musa ko juli ni faraawna wasi nge ande bi sisi we very ide iyalse to gunum dala da dina ande bi musa be kel iraba biyelna dada ge na iraw masul fakena ab ge bala bo bakku wofu dado bakku woke ni rena wofu do mi de kena woroze de le dandina irabende biyelna ab lambe de wura wa dala yani muharram de wofu wura mona malwan bawni e chare de e fokk lambe de wura e so ko won fada de ku joni do wura de so ko wa ba ande musa ku joni na mele blam borona isoro kwani wabona ande bi musa alkawali domisi kejele ande bi musa we tela atawramle si yayi ibo ikejele ite alkawali ke wabona wo fakki wo fu awa fakki wo fu betana na ema e kon emu isoro kwani izada na emu na ibamate na emu chele ede tela kenge atawra kenge nge ande musa wa baki ide 30 jours 30 asa 30 jours ande musa 30 jours ge sur ko wa bonay alkawale 30 jours ge sur ko wa bonay alkawale si fokke awa baki 30 jours nge 30 jours ke dana won gonde emu ichelewe atawra eboki bona idamba nga dewi musa wa baki 30 jours kenge wa baki kebe nga be dana nga dewi musa si bo isoro ko bon jana nga wodo suli yani waja dewe dad ga bi yone di suli bon danyal to si suli wodo suli domi bi da kana boroze e de non da de forte bele do mo ne se matana isoro ko bari wa dala na ge sor ko bani wo bodi sibundo zige wo godo suli nge si do mi mo de non da de fotrosi nge sor ko no si besingo ngata si wo
wofu لكن قبل سورة بنوا متى القرآن ده سي ووعدنا موسى 30 يوما وأتممناه بعشر وتم ميقات ربه 40 يوما ngedor bona ande bi Musa al-Kawale 30 jours naniga mama mozuri 10 jours ngamode al-Kawale wo gozuri ki 40 jours dede 40 jours kenke dana ngwande Musa ba bu veri dambase 30 jours ga musikala ngesor pono gozuri 30 jours 30 jours ga musikala ngesor pono ama gozuri 10 jours to wata isor pono zadana ngesor pono se wama ajalaka an kaumika ya Musa nyo Musa mbalege nyengo dozi nyenge yelinye tezam blage so pono boze ngade Musa se qala ande Musa matise hum ulahi ala asri ese mede zamo bagadene yani bogomor bogede bagadene mele wa ajilitu ilayka rabbi litarda momo goto megeden baw mo goni jo isoro bon do mi la yarda do mi la yarda sisi mege iwe ni to bon se la ngede timarana bro tege mo goto mo bogani so boni na nige so ko na ma feri sisi we kala isoro ko na matisi fa inna qad fattanna qaumaka min ba'dika wa adallahu samiriyu mo ne isoro ko boni ma gabinye de nyonga musenge de iyal examen nyede kadenda nyabade ngaba indoro na maga do examen amade we ni ba yayi sisa miri yuna elewa de lesowe elewa de les baringa we ni ga samiri yu sese samiri yu mu ese ba yayi do sese ede ida na drembele ese ba yayi se Harun ede na ida na do ese Harun amatla wa natir dana babay droge si Musa balba yayi gesi Musa biyer balba yayi gesi Musa samiri amatla kne dana balba wale se ida na droge si Harun ide ke juif amade e watede na tir dage e juna juif wa bembe amade ande Musa alwato kisi kale di juif wana e modo gofu ande bu Musa e gofu e kede lille mu bawana lile mu samiri emo wana badete da nauga balballa mbota yani loga balbada iso ngawa ma ikeyele blamu ikobu eni ikobu ande bi Musa ese samiri emo alwatu enki malaika Jibril wo polisi yele ling idi faraona na ide iyalena narutana malaika Jibril mu samiri yumo irkikolo wana malaika Jibril na idedir alwatu ki ila wete ina idedir na samiri yumo bu ikire malaika Jibril dedir de nouveau de kanya yani dere wete na wo bo kire dere de nouveau de we kanya e po ise ijo wo samiri wala namre na nige donc wale dagali ayawale lekene be gol betala alwatu ki be desi bete be desi na be zali we bo bedede da bodoke na orwa zinar yawa na nyiriti tetene che be gezel ti Egypte ngaba ke batana bo gol batala na alwatu Musa we de yele wana nge Harun ande Musa de selene ele wodo to nyana de orwa de zinaria na de azufo atlet ngeke mi gezale blana dada na ru ekopote ifozana ede ngubele ke kesel bisna de kejel na ro wombi gere ke sata babo de berte namu beka fozi te bade wombu ande bi Harun we ve we na mare nge wa mat blana nge bawo ni wo bada idango we ni ire che wo goto na bawo ni wo bada ilo bo ke keda yani baba bawo ni kona idango ilo bada alwati kinana alwati kitage samiri uchenu ele wege na Harun jo wege na Harun jo na wende pirke nga Harun wa bozi sisi to no samiri wege nyenda ga bibirke ge nge sisi a kaniye de mende kaniye kenge alwati wenki malaika Jibril wa kwansi kala faraon na ide iyale zaman ide iyale halakana ngam ma jirka ide dirite no voda
ngesi to bari ke ngesi mu idam bari fa se de nyo Harun nyazuru isuru ku boni sese injele masisi bombu mozo le simala nkena yani bawo ko mozo le simala nake iso fama sama bezebela adinye disi zulma plan sisi bombu mozo le simala na iso fama sabela membereke alwati kinga Harun wazul isuru ku boni sito isuru ku bono efay bele de sange isuru ku bono amu andi Harun de solondi nani ka bo vozi nyerte betende betana ngesa miri wo bo kanyenge kenge ngo elero wolo wendi nyerte tenta nani ka ma to sisi tina dondo mu do vozi dona eso ma zolonya bebe sinaw do ba zoloi to ngo kare do ba zol be chere ngama isoro se bebe sinaw ngesoro kubane wa mo solondena ngesoro kubane we yile bebe sinaw Bubela namre beli no bezingena ngeba ma bobozi sisi nyosa miri nyenye na tontene no cherina wege igege nge sa miri sisi mide isomre dalnge chei de isomre amade anabi muso wo so nage mide no we de ne wegele na isomo ka we de chabi dubrana Wumbu sabri wi deri namre alwati kingi barge chebe dezi barge chebe dedezi bali ndende nabar sise ai bege bo watige tena dun do dal dedezi bita kenke nage so nge nabar sise to volume enabla iso bali ba bedezi nge ko jezi na kere do se ai nyana danga dal dendezi ngolo don joli dada zinga hala andi Musa ekabese amusa wo gadi ko to stovonu to isomo na bele danga dlai wota ama Musa wo to bita kay tanki na to da dijire bir na danda den mere bele ga bale indindi naniga andi bi Harun elad wala wazuna da batar do wani bele do basese bita kay iso domi tawo bi la bele na Harun wala wazu iferu wasese kena don do mo bege fiti na ge iso ku bon wa me adami bisi to se iso da bege na so da ge dalla halaka donc da batar do wani bo fu ande bi Harun wombu samiriu wala namre to sese faraja Musa ila qaumihi gadban asfa alwatu wa kiso ku bon we veri sese belage nye de ka de woro mega dunye demba fitina yani maga do examen amade weni ba yayi samiriu français da ba yayi samaritain yani wendi chrétien ba yayi samaritain ese amasa miliu wenge delesi nyede za moyo faraja Musa ngande Musa wolo ebisi ila qaumihi ide zamojo ide iyalejo gadbani asifa beba bo wizi tintinga wolo ebisi bojo na banaga wolo ebisi na bojo wadalana igobude kujuga wajengbi Harun wajengbi ide no ede nyozi na bele singwe ide tande ododo nke wanare wondu do mi ande Musa sor ko no avendoni wanare bagana izada nge igobu odosi ya bunu nyomo gobu nkalabele do mo bunya la ndondo na nyozo ale singbo ibere wa te wembe mveze na mamele abere ba na nyalla ndondo mo balbanda sa hay bem berke balla ko da mabele tangi ngida balbo tigi balawe bakpa doni biyele na nkalabele senne fe bi kam beri nyana be lana domi Musa an Harun ga wazi na wa biyele wa jam konna ande bi Harun ga dan ipinani naniga Musa wala kapsino dos we yakom esmi medezamo alam ya idukum rabbukum wa'adan hasara mede be ngor to kona me alkawali wonki kige kifengina kelem go wonki sisa abga mi vu iso ruku bon we man matini ide tonna mo na ku joni dabata iso ruku bon silami be kam be na walla mi ku joni lele kene miza daga wogo tolati mi igere fra linke fraona mi dalana ilami ku jowu
wendi kidi wa da bata belen boron gesi mo da sila mi ku jowo adam singa se dai ami bisi mi idezi se muga eso kala mi blem de to kwa mi blem de alkawali blen ga yande bi so bozo alam ya idukum rabbukum wa'adan asana mi de ben to ko na mi alkawali kifengi afatala alaykum lu'an ya mi de na se alkawali kin gili lerige bidon gode da san mi jamu zo les ba jamba mat sinje mi jamba la sinje blage so ko de tendo bozo am aradatum an yakhilla alaykum gadabu min rabbikum fa khalaftum maw'idi ya mu zo les se so ko de bana e kon rosé blem rosé gabe ma e fala alkawali mu zo les so ko de bana ki cek ke dile lekene wo ngale mu so bozo nambre naniget bebena na tere batabiz bu argument na kret ba mate ande Musa batabiz bala avancer argument solide isoge ba mate bado se kolu bado se suwe ma akhlafna mawidika bimalikina de te fere nye de alkawali wonkinyo bora dana de te fere ke de solenda walakinna humilna awzara min zinatil qawm de ke denda de ge badena ira dewe de adoua de dagali Egypte c'est tel que de doge badena adoua yani azul fawana orwa fakazafna ha na nige dama de fosité fakazalika alika samiriyu na nige samiriyu elebo ama elo ede kanyana belen borose na nige bebisiwe bebisina wumbe la nambele yani bawoli sisi samiri yo banana bamba tontende bamba de sor bamba sila fere alkawali kengi bamba de sorlenda bamba banaga bamba futi domi bedezi be kabede ama samiri yo banana de kan nege wa bere bro zige be bisino na nige da ma do vu kesse iso ru bon ko da brozi fa ahraja lahu ijlan jasadan lahu huwa ese alwati kengi samiri wa lablana nga be besin naw emuongo e wala kodi fakalu nga ma tawaswe haza ilahukum mede isondo wa ilahi Musa baka de Musa do e de isondo do mele fanasiya amado wazo nage afala yarawna alla yarji'u ilayhim qawla wala yamliku lahum darran wala naf'a isoro bonose badabsnala kar be betse naw emu edam beze imatana we la yarji ilayhim qawl edam beze aba matana nawo ibusi nawo dam beze ibusiwe wala yamliku lahum darran ngo dam beze ilaw chutara borda wala naf'an ngo dam beze ifozo wala borda ngo dam beze matana we dam beze bilaw chuta ngo dam beze ifozo wala blam bede pendek bobo basis bamede iso ese nomu again now tetendenga ya beli ya bedeke na tetendenga alfa wale ndi alfa wale beres bedeke na wala bele na bedeke na tetendenga bele bela bebo no de forme de image bekabodote alqur'an wa wala se lahu lahu jasadu lahu wa ese wana tono ngewongo ese ko di tetendenga kebege nga ibn Abbas lesa dike ko ditinga ese won bige na gese se fefel mage abge fefel mawo ko nga be so no mu abe gazo na ide kutoluda na iko yani fefel mawo zo ko na buko bidike ko ditinga kebege na bakale na monda na buko do yani abe gazo na kutolunda ga be gale na no na buko won bu bela namre bakam jojezi no bunguku bakam take no bunguku esa be ge fefel mawo zo belage bi gona na bachamba la sujura boto ki balla namre aba zinga ga bajamba ni no muogo na barge che bachamba de balwe sujura badan bazaba de nye fa se de no mu wanda siko na na baba ba kusuba de kujuri wo bu ba wala balla namre eso ko ko da brose biyele so ko no se afala yarawun alla yarji'u ilayhim qawlan bado ibada sallallahu alaihi wasallam se naw emo idambe matna we baba matna idambe zi buswe wala yamliku lahum darran nguno mo idambe
ilawo chutana burda wala nafuhan ngodam bezi ilawe fozo wala burda ado begela cardna ngaba bisna bele bede la cardna da ba bu betelese kenakede ke iso bikabu betelese iso group one way c'est wala qala lahum harun min qabl bela bede alwat dana harun ilawa bu matwasiswe yakom ay min yoma de zamo inma futintum bi won bu be gondana bige fitina gewo bige examen ge social da ibem the best event see ese dani wenti banjana dana bige fitina ge suru qur'an da wa inna rabbakum bilana yutilis weni ge mede isona arrahman elana blaku do da batando fattabiuni bilana wenti man matena inni bige ifumayo waati amri beka umbuma do mesi se ilana blamo do ga ila e kale blamo boro ande be harun alwat kin ila walwe wazu qalu ila la wazu na so ba mate lan nabra alayhi akifin bubatige nyo harun da be si di yele de won bu da do dara hatta yarje ilaina musa hala alwatu ki ande musa se kabis kenan alwatu kin geter ma di tiktok na na de ma di shiri c'est ça arwati ke ngam arun walla wazuna ba jasi baba arun ande be harun bako domi walla wa fitina sibere now de bota ba jasi bala fitina halba ko bo mo be la namre nanige ande musa wa ma ibozi lele dona wege yelewe lele ande musa sibozi weni harun ngene gabeda kola ngodosi ya harun nyo harun mama da aka isra'etahum dalu alwatu wenki nyabe na wa bandalam bobo no basisi isoblena mbeti we benenya mbeti we benenya siswe nde ngodi mverima moga ande musa mbeti we benenya alwatu kenge siswe ngodi mverima Allah tattabi'ani ndongo vuma nyano be dalam belana ngeje matoge be belana ngeti we benenya sungo vuma ngoni mverima sesibe woti daira be babona Allah tattabi'ani ndongo vuma ngo verima belega de Musa we veri afa asita amri ya nyodo nyali moroge nyo arun nyodo nyali moroge belega wa bozi anibi arun qala naniga harun wa taswe yabun ummu nyoma gobu la ta'khudh bi hilyati nke bimede tandeo wala bi rahsi ngunke bimede ko jodo yani nke bimede deo ngunke bimede we made ko jo mede nyoze nyanare nkala blemu do bimede kana boroze inni khashitu mani ni darageswe anta kula nyo ande musa ko konen matesese farakta baina bani israila mod yani meyel and bani israel ele indende mani ne dara su ko kon la be ko kon bla bla do mi abge ma meyel o ma jemmo funya nyana bamba balle indende da bata bla be de ne dara do mani su ko kon bla bla bi le ga ma wale malla go wasu abge bege irawo ba bambe zbani na bi le ga mo to soli su funya won bo haru we veri ande we sadam bla ese wala tarkubu qawli biyana mede matra do wumbu bige matra dede denamble nko chole bele amudo qala naniga ande musa wa matisi fama khatubuka ya samiri blana yo samiri mbana nyege wentu ogonnanya leruga ande musa wa gabana samiri mu Israel esen balanya wentiye chare na nyage nanige samiri wodo suwe qala ila matisi basurtu bima la yabsuru bi wumbu mawlo sina medana tabizi lusbilam ya be wumbu mawlo sina badana to lusbilam bela malaika jibril na ideder imolo si na tabizi ilosi na tabizi ina bilam fakabadatu qabdatan min asr rasul ngamo bodo majere wendi tendo mo yani malaika jibril de no kontalo de kaliga de no fanabastuha
to kalamuge molo nyete toti wakadhalika sawalat li nafsi wumbubi gona masmala namele wumbu aru samiri we veri namele esplam de gona masmala amala bele bembe sno ngeto bon mala na ngebe sno naniga de bi musa se call fadhhab blana bonde nyo samiri bonde fa inna laka fil hayati an taqula la misasa nyona sin joduliyata amade de cho se matige suwe la misas naru ekacho nama ngubla naru pese cho nanya ngubla do nyonyo do jabe sun jona na yani nyona ku do si panya ku do won kisi ki panya na ndambe zin jona iru ngubiru tan jona nya nyerke ge bumbu adi musawe be ina mele wa inna laka mau'idan lan tukhlafahu bilan mubasi nyuti nyona al kawale won kisi do bo na kelam nya be sim baraka do kelakina abla al ciyo mawre nyongwa mona isuru kubani ibozi yardo ko to won ba ye chen la wahala aya isuru kubani won bozi yardo kelam ke al kawale do nya be sim baraka le do nyandam ko isuru kubani uzada blena wanzur ila ilahika benyada iso be wekinyo bo nzisi sona beke no we nya nzisi sona nyatinga be che ete la nuhir kanahu mona de Musa melleri summa lanansifannahu fil yammi nasfa baka maboy bolo tenkuda bete yoguti ya bena isona rodo innama ilahukum biyalla yutilese weni iga mite isona Allah ilana bla iso lazi la ilaha illa huwa iso weni ibasi isona rufena wasi'a kulli shay'in ilma ila muna bla iso weni ide tele wa wala kidine bandi tirozana iso rubon fada de kutuni iso do albarka bombuda mati koyo sinji urada don do ndona abi za do bu so rubon wanja dana iso rubon fada de kutuni adwe to bombuda matana isbe do abi za no bu so rubon wanja dana iso rubon fada de kutuni abe yesi isuru ko me kele job ge shitande ne bawta ge suru ko ne to ponda blemo da zulu isuru ko ne ifada kujuni de fakatwa do fokna be tmanda de sarasi dallam foktiru du knektana suru ko ne imude de sarasi da zulu isuru ko bone de sulondo wa ne chey dallan irudune dana suru ko fada be kujuni de da zulu suru ko ndugo biye be de dan bawda suru ko law gafara baka suru ko se poda do e ponda malwande da zuru bawrin do de tedi suru ko siti alafia le mu do na suru ko isida dana tedi dana do alafia suru ko da zuru bawro ki suru ko da ilada arziki baka de biya do suru ko bone ilaw malwabiya baka ilaw arziki sallu ala nabi karim samo radio zinario isra mala de tafsir aso d'ici la doda de téléphone mbeze kaya au bikena et bozi de numéro 040 280 55 673 arofes jamada 0049 40 280 55 673.